نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki linn kre nou, linn avoy nou lor sa later la, e nou ena pou retourn ver li. Ninport kisannla ki linn konpran ki enn kreatir ki exis, li pou konpran ki li ena enn kreater. E enn fwa ki nou konpran ki nou ena enn kreater, nou konpran ki nou ena enn devwar anver nou kreater. Pa bizin vinn dir nou, le kreater inn kre nou, le kreater pe nouri nou, e alor nou dwa li enn devwar. Nou ena nou devwar anver li. Enn fwa ki nou konpran ki nou ena enn kreater, nou linstin, li pous nou pou rekonet sa kiksoz la, ki mo kreater linn kre mwa, mo bizin montre mwa rekonesan anver mo kreater. Mo kreater pe nouri mwa, mo bizin viv dan lobeisans di kreater. Alor, se sa ki apel enn relizion. Se sa ki apel la relizion de l'islam. L'islam, se pa relizion di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun, linn vini, linn donn enn sertenn explikasion. L'islam, li pa relizion de bann Arab. Bann Arab, zot trouv ki bizin fer li dan sa fason la, napa fer dan sa fason la. Me l'islam, se la relizion di kreater. Allah Rabbul Alamin, linn kre nou, linn avoy nou lor sa later la, linn donn nou enn relizion. E kan linn donn nou enn relizion, li pa'nn donn nou enn relizion, li oule kiksoz an retour. Le kreater, li selwi ki nouri, li selwi ki fer faver. Le kreater, li pa selwi ki ou bizin al donn li banann oubien koko, oubien ou bizin al donn li dile, oubien ou bizin aranz enn ti lakaz, met li pou ki siklonn napa devir li anba lao. Le kreater, se selwi ki li protez ou. Ou napa kapav protez le kreater. Donk, kan nou konpran ki le kreater, li exis, e le kreater, li donn nou enn relizion kom enn kado de so par. Li pa oule nanye ar nou. Li napa dan lavantaz le kreater. Sa napa profit li dan okenn fason si nou viv Islam. Nou pa kapav dir, mwa mizilman, mwa nou pe rann enn servis Allah, nou pe rann enn servis le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oubien nou pe rann enn servis entel oubien entel. Si ou aksepte Islam, si ou pe viv kom mizilman zordi, ou bizin resanti ki ou pe rann oumem servis. Kifer? Parski sa Lislam la, se enn kado depi Allah. Allah Rabbul Alamin finn donn nou enn kado. Sinp dimoun donn ou kado, li pa pou donn ou kado exsepte ki li finn enn lestim pou ou. E li pa pou donn ou kado kom kado, exsepte enn kiksoz ki ena lespwar sa pou aport enn sertenn satisfaksion dan ou leker, ou pou kontan kan ou pou get sa kado la. Ti sinp dimoun pe donn ou enn kado, li pou rod donn ou enn kiksoz ki pou amenn lazwa dan ou leker. Eski Allah Rabbul Alamin e kreater, li donn nou Lislam, pou ki koumadir nou santi sa kom enn fardo? Eski pou enn moman enn mizilman, li kapav pans enn tipe pou dir, Lislam enn fardo sa? Kouma Lislam kapav enn fardo kan se le kreater ki donn ou sa kom enn kado? Alor, li inportan, a sak fwa nou rapel noumem ki Lislam se enn kado depi Allah. Lislam se enn kado depi nou kreater. Pratik Lislam pou ki nou vinn enn bon mizilman, nou vinn enn bon rekonesan anver nou kreater. Nou pa pratik Lislam akoz entel oubien entel oubien entel. Entel avek oubien entel. Lor later mem, parfwa sak dimoun get so sime. Aster kan ou mor, sakenn pou li. Ou pratik enn relizion akoz entel. Kan koumadir, kan ou pou mor, ou tousel, ou pou retourn ver ou kreater. Pou met ou anba later, ou tousel. Eski nou pe anbet noumem? Eski nou pe anbet nou kreater? Relizion, nou pa kapav anbet noumem. Nou pa kapav anbet nou kreater. E si enn dimoun li pe panse li pe anbet dimoun, me dimoun pa pou profit nou sa. Nou pa pou kapav, dimoun pa pou profit nou. Nou pratik nou relizion avek lamour. Nou pratik nou relizion avek enn devosion. Nou pratik Lislam avek enn fierte. Pa parski nou fier fanatik, non. Nou fier parski kan nou get seki pou nou, nou dir, "Masha Allah, alhamdulillah, enn kado sa." Vreman enn kado sa. Nou relizion, li ansegn nou pou ki nou kourb nou devan nou kreater. Nou napa kourb nou devan bann kreatir, pli pir, nou napa kourb nou devan bann obze ki kreatir finn fabrike e ou'nn aste sa dan bazar, ou'nn kas pri. Lislam, se enn zoli relizion. Lislam, se enn zoli relizion. Pena enn lalwa dan Lislam, exsepte ki ena enn sazes deryer sa. Se pa enn relizion, koumadir, pa kone kifer inn trap pie banann, inn atas enn lakord ar li, apre pe ri-ri ar li. Pa kone kifer pe fer sa. Se pa enn relizion koumsa. Kan li dir ou fer salat, ena enn sazes deryer sa. Ena enn rezon deryer sa. Kan li dir ou gard roza, pa pou nanye dir ou gard roza. Ena enn sazes deryer sa. Ena enn rezon deryer sa. E tou sa sazes la, tou sa rezon la, li retourn ver oumem. Li aport oumem dibien. Li aport lasatisfaksion dan ou leker. Li amenn latrankilite dan ou leker. Li amenn lape dan ou lakaz. Enn dimoun kan donn koudpie Lislam, li pe repous depi so leker latrankilite. Li pou viv dan traka. Li pou viv, koumadir, kiksoz pe manz li alinteryer de li. Enn dimoun ki pe repous Lislam, koumsi li pe repous lape depi so lakaz. Li nepli, koumadir, viv, oule viv trankil dan so lakaz. Enn misie, enn madam, ki ena Lislam dan zot lavi, mem enn fason parle, pa pena manze bwar, pa'nn gagn, pa'nn kwi nanye zordi, zot al dormi ek lazwa, ek trankilite. E nou kone nou dan sa lemond ki nou pe viv la, ki bann pei kot ena pli boukou sisid, se bann pei kafir. E ki pourtan kan nou get zot, zot pa mank nanye konsernan dunia. Zot napa mank nanye. Ou pa pou tann sisid, si pa dan Lafrik, dimoun, pourtan pena manze, pena bwar, pena lakaz, li pe viv li. Ou tann sisid ki ete dan Lamerik. Ou tann sisid, si pa dan Lerop, kifer? Pourtan zot pa mank nanye, zot ena plis ki bizin. Kifer sisid? Parski alinteryer zot pov. Zot pov, zot napa pe gagn trankilite. Ena kiksoz pe manz zot alinteryer. Zot al dormi, zot latet napa poze. Alor, Lislam, bann frer, Lislam, bann ser, se enn kado ki Allah donn nou. Konn valer kado Allah. Fer koumadir mo ena lestim pou ou. Mo donn ou enn kado. Kouma mo pe ankor pe vir ledo, mo trouv ou pran zet sa dan bin. Li pa pou enn ofans anver mwa? Li pa pou enn ofans anver mwa? Mo donn twa enn kado. Apenn mo pe vir ledo, mo ale, to pran kado la, to zet dan bin. Pena enn dimoun ki fer, mem ki koumadir li pa gagn sa dimoun ki donn li kado la, bon, li pa kontan. Mem li pa satisfe kado la, li pa pou fer sa. Kifer? Li kone enn ofans ladan. Dimoun la inn donn mwa enn kado, oke. Mo pa kontan li. Mo pa kontan so kado, dizon. la osi nou pa pou, koumadir, oze fer kiksoz parey. Eski nou rekone ki nou fer pli pir ki sa anver kado Allah? Allah donn nou enn kado. Nou ti bizin pe met sa lor nou latet, marse avek fierte. Nou ti bizin pe kontan nou Lislam. Nou gagn agase nou Lislam. Nou sagrin nou mizilman. Nou trouv sa lour pou pratik Lislam. E bann frer, bann ser, li enn laont pou nou, sirtou dan enn pei kafir ki nou pe viv. Moushrik pa pe gagn onte pou pratik so din. Moushrik pa pe gagn onte pou ador seki li pe adore. Nou, nou gagn onte pou ador Allah. Bann la pe pratik zot relizion avek le fanatism, samem tou. Pena konpreansion, pa kapav ena konpreansion. Si zot esey konpran, zot pou kite, zot pou ale. Nou, nou pe, pa dir nou, nou finn kondann nou pa pratik Lislam kom fanatik. Pa pratik Lislam kom fanatik. Kouma pou pratik Lislam? Pratik Lislam avek konpreansion. Konpran ki ou pe dir. Konpran ki ou pe fer. Me Lislam pa vinn anbet ou, rantre, rantre, rantre. Rantre, rantre nou, mwa, ek tifi mizilman. Marye, rantre nou, donn twa pos travay. Bann kafir, zot prezant dan fason la. Bann kafir, zot prezant dan fason la. Bann mizilman dir, rantre nou, donn nou, mwa, ek tifi mizilman. Rantre nou, donn twa pos travay. Se pa sa, sa. Lislam, enn dimoun li konpran, li ena enn kreater ki inn kre li. Li bizin rekonesan anver sa kreater la. Si enn papa, enn mama, li pa kreater li. Mo papa pa'nn kre mwa li. Mo mama pa'nn kre mwa. Si, pa bizin dir bonzour mo mama, bonzour mo papa. Si zis mo pa pe montre mwa rekonesan anver sa mama papa la. Koumadir mo fer koumsi mo mama pa exis, koumsi mo papa pa exis. Mo pa maltret mo mama. Mo pa maltret mo papa. Mo zis pe konport mwa koumadir mo pa bizin mama. Mo zis pe konport mwa koumadir mo papa pena valer pou mwa. Lasosiete pou kondann sa, get sa piti la. Enn mama, get so konportman anver so papa. Get so konportman anver so papa. Enn papa, to ti bizin pe montre respe pou li. Enn mama, to ti bizin pe montre lamour pou li. Koumsa to konport twa anver enn mama, enn papa. Me si sa anver mama, papa, me Bondie, le Kreater, kantite nou ti bizin pe montre lamour pou le Kreater? Eski nou pratik nou Lislam par esey exprim nou lamour pou le Kreater? Selwi ki pratik Lislam pena sa zefor pou exprim lamour pou le Kreater, me pa Lislam sa. Sa koumadir enn formalite. Me Lislam pa formalite sa. Lislam se ou lamour pou Kreater. Vedir, kisannla pli bon mizilman? Selwi ki so lamour pou le Kreater li pli for. Kisannla ki enn pli bon mizilman? Se selwi ki li pli sinser dan so lamour pou so Kreater. Alor, bann frer, nou vinn sa kalite mizilman la. Nou vinn sa kalite mizilman la, se koumsa ki Allah Taala inn ordonn nou. Se sa lansegnman nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sa kalite Lislam la, kan nou pratike, nou pou trouv so fri dan dounia, dan kabar, dan axirat. Alor, nou tou nou konsian, ena bann shaytan. Shaytan dan form djinn ki nou pa trouve, shaytan dan form insan. Parfwa nou prop zanfan li kapav konsidere kom enn shaytan. Nou prop madam, nou prop zanfan kapav konsidere kom enn shaytan. Kifer? Parski li pe repous ou depi ou Kreater. Li pe elwagn ou depi ou Kreater. Ou bizin, ou enn fason pou ale, ris ou mama ver lobeisans Allah, ris ou zanfan ver lobeisans Allah, ris ou papa, ris ou frer ver lobeisans di Kreater. Se pa ki bann la, zot elwagn ou depi ou Kreater. Akoz sa ki dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn averti kont bann madam, bann zanfan ki konsidere aduwwun lakum, bann lennmi pou zot. Kifer enn madam, li enn lennmi pou so misie? Kifer enn zanfan, li enn lennmi pou so paran? Kan li pe repous sa mama, papa la, oubien sa zanfan la, depi so Kreater. Vedir, nou bizin vinn enn paran ki nou amenn nou zanfan ver Allah. Nou bizin vinn enn zanfan ki nou pe koste nou paran. Nou vinn enn zanfan ki nou koste nou zanfan, nou paran avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou enn din, ena shaytan, nou lennmi, li pa oule nou pratik nou relizion. Li pa oule, get dan sa lemond la, konbien mizilman ena? E nou repoz enn kestion, konbien mizilman ena? Konbien mizilman ena? Antie lemond lislam inn rantre. Pourtan, se enn relizion ki koumans dan dezer. Enn fason parle, kan pe gete kot inn koumanse, be bann dan sa lepok la, be sa, kot inn koumanse, li pou mor laba mem sa, li pou mor dan dezer mem sa. Bann ki fer analiz sa lepok la, kan zot pou gete koumansman de lislam, Makka, dezer, dan trou, pena verdir, pena larivier, pe sa, pa bizin kas latet, ar li ne, li mor. Me get sa relizion la, subhanallah. E sa li montre nou verite lislam. Lislam, li pa'nn koumans dan enn landrwa kot, koumadir, dimoun atire par sa. Par kot ena bann zoli, on va dir, zoli montagn, zoli kaskad, boukou dimoun, ena trezor. Dernie ler ki dan Larabi nou trouv, koumadir, pei ris, sinon ziska dernie ler, ti enn pei mizer. Kouma li rakonte, dan bann lepok kot lanpir, ti ena lanpir Rom, lanpir Pers, bann la pa interese pou pran Larabi, bann pei arab sou zot lotorite. Ki fer, ki fer sa bann dimoun la? Ki profi ena avek sa bann la? Avek zot ek zot later. Ni zot ena valer, ni zot later ena valer. Koumsa bann Arab ti konsidere. Ni bann dimoun la ti ena valer, ni zot later ti ena valer. Zordi, sa pei la so relizion, li pa exakteman sa pei la so relizion, me relizion ki koumans laba, li rant antie lemond, dan Lamerik, dan Lafrik, dan Lazi, dan kot ou ale ena mizilman. Alhamdulillah, se enn viktwar de lislam. Me an mem tan, bann frer, Islam, kan nou aksepte, pratik li. Pa dir nou aksepte Lislam, pou ale ou sanz ou nom, ou ale vinn mizilman, non. Oubien ou ne dan lakaz mizilman, ou ena Mohammad, ou papa met Mohammad, sipa ki ete, avek oubien pipi, sipa ki ete, ou vinn mizilman. Non, Lislam, se nou vinn enn bon mizilman. Nou vinn enn pli bon mizilman. Nou vinn enn pli bon mizilman. Nou pratik nou relizion ek lamour. Nou gete ki nou kapav ogmante dan nou relizion. Ki kiksoz ki nou kapav fer pou nou relizion. Tan ki nou al dan sa direksion la, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou bann dimoun ki nou pe protez noumem kont shaytan. Me si nou koumans fer neglizans, alor kone ki shaytan, nou lennmi, li pou ranvers nou anba lao, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonprension. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Allah subhanahu wa ta'ala dir, الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah subhanahu wa ta'ala, li le wali de bann ki finn amenn iman, li lami e le protekter de bann ki finn amenn iman, li retir bann la depi lobskirite, li amenn zot ver lalimier. Donk, ki ete Lislam? Lislam, se enn kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Ou ti dan lobskirite de shirk, ou ti dan lobskirite de limoralite, ou ti dan lobskirite de lignorans, oubien ou ti pou tom dan sa bann limoralite, dan sa bann lobskirite la, atraver Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala, li retir ou depi lobskirite, li finn amenn ou ver lalimier. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn anvway so mesaze avek lagidans e larelizion de laverite. Donk, Lislam, se lagidans. Lislam, se enn lavi ki ou pe amene, enn lavi lor enn semin drwat. Ou si ou lavi li pa, kouma dir, simin traver, kas-kase, kontourne. Se enn lavi lor ladrwatir, enn lavi lor lagidans, e ودين الحق, enn vi, enn lavi ki ou amene lor laverite. Dan ou lespri napa bann fos, fos zistwar ki ou pe krwar ladan, ki mem bann tipti zanfan, si ou rakont sa zistwar la, zot pou sove depi sa bann zistwar la. Donk, sa se Lislam. Lislam finn sov ou depi foste. Kan ou imazinn, ena dimoun, sitan li intelizan, fason parle, li vini a fabrik bann laparey oubien sipa ki li fabrike, li pe mont dan ler. Otan intelizan, li pe mont dan ler. Selman kan ou get li, li napa mem koneksion ar so Kreater. Li napa mem koneksion ar so Kreater. Li pe vinn kourb li devan enn ros ki napa ni tann li, ni trouv li, e ni pou kapav profit li. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn sap ou depi sa bases, krwar dan foste. Li retir ou depi sa bases, koumadir enn dimoun li dan legarman. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wal asr, innal insana lafi khusr." Serman lor letan, dimoun dan laperdision. Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Exsepte bann ki ena liman e zot fer bon aksion, zot konsey enn a lot pou tini ferm lor laverite e zot konsey enn a lot pou ena lapasians. Donk, dan sa ayat la osi, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, ki kot Allah inn sap ou, ou ti pou dan laperdision. Ou kone ki vedir laperdision? Laperdision, se ou'nn perdi oumem, ou'nn perdi ou fami. Pena pli gran perdision ki sa. Enn dimoun li perdi larzan, kapav kontign viv, kapav gagne, kapav gagn plis. Me si enn dimoun li perdi limem, ki li pou fer aster? E se sa ki Lislam dir. Si enn dimoun li tourn ledo avek Lislam, demin li pou perdi limem dan axirat, vedir kan li pe brile dan lanfer, li perdi limem, li pa'nn gagn okenn zwisans. E sa zwisans dan dunya la, sa koumadir li fini bliye tou. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li sap ou depi laperdision. Vedir ena bann dimoun pe viv lor sa later la, zot koumadir bann dimoun, zot pa kone kot zot pe ale. Zot pa kone dan ki direksion zot pe ale. Alhamdulillah, Allah donn nou Lislam. Ou kone dan ki direksion ou pe ale. Ou kone dan ki direksion ou pe ale. Ou kone, alhamdulillah, parfwa nou pa kone nou. Nou pa pou kone kifer parski nou pa viv koumsa. Me kan ou get sertin bann lakaz kafir, ki kalite anba lao sa lakaz la? Garson fer seki li oule, tifi fer seki li oule, madam fer seki li oule, misie fer seki li oule. Sakenn amenn so lavi kouma pe gagne. Pa kone kot enn koumansman, kot enn finision, kot lantre, kot sorti. Sa enn lakaz la. Eski ou ti pou kontan zordi ou lakaz koumsa? Ou pa kontan ena Lislam dan ou lakaz? Allah inn sap ou lakaz depi perdision, inn sap ou depi perdision, ou ti pou perdi ou garson azordi. Ou ti pou perdi ou tifi azordi. Atraver Lislam, ou pa'nn perdi ou zanfan. Atraver Lislam, ou pa'nn perdi ou zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Inna sharra ad-dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun." Le pli pir de bann kreatir opre d'Allah, se bann ki fer kouf, zot pa ena liman. Vedir, zordi si ou ena liman, Allah Rabbul Alamin, li donn nou enn valer, li donn nou enn loner. Parski selwi ki ena kouf dan so leker, sa lisien la ena pli valer ki li. Sa lisien la ena pli valer ki li. Parski si ou pran depi, koumadir, pol nor al de lot kwin, pran les ou al lwes, ou bat partou dan sa lemond la, ou kestionn enn par enn bann lisien, kisannla inn kre twa? Pena enn lisien ki pou dir, ros inn kre mwa, pie inn kre mwa, oubien lot inn kre mwa, lot inn kre mwa. Pena enn lisien, exsepte ki li pou donn enn sel repons, selwi ki inn kre mwa, se mo Kreater inik. Me pourtan, dimoun ki Allah Rabbul Alamin donn li lintelizans, li pe krwar, ena krwar li inn kre limem. Ena krwar li ti zako, li vinn dimoun. Tou kalite krwayans ena. Tou kalite krwayans ena. Donk, kan Allah Rabbul Alamin pe dir, "Inna sharra ad-dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun." Le pli pir de bann kreatir, vedir dan tou seki existe lor sa later la, le pli pir de bann kreatir, se bann ki fer kouf. Donk, zordi, gete ki regar Allah Taala ti pou get ou. Get ki valer ou ti pou ena opre d'Allah. Bann zanimo ti pou ena pli valer ki ou. Dan sa later la, konbien fwa nou dir, al gete, dimoun lor YouTube, al gete worshipping, sipa dog, sipa worshipping, sipa snake, al gete, ou pou trouv dimoun dan nou lepok ki nou pe viv, dimoun pe ador lera, dimoun pe ador lisien, dimoun pe ador serpan, dimoun pe ador bef. Ena dir, vas ena pli valer pou mwa ki mo mama. Kifer? Li dir, parski mo mama inn alet mwa zis 2 an. Vas, toutlong mo lavi alet mwa, pa nenport kote al bwar vas. Toutlong lavi, vas alet mwa. Bien, pou li, so vas ena pli valer. Vas se enn kreatir Allah Rabbul Alamin inn donn nou pou ki nou profite de li. Li pa nanye plis ki sa. Me get kan dimoun, li'nn tom dan bases, li'nn tom dan legarman, zordi pou li, enn vas finn ena pli valer ki so mama. Enn koze pou dir sa? Enn vas ena pli valer ki mo mama, samem ki apel rekonesans anver ou mama, me kan dimoun li pa'nn konpran, get dan ki bases li tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Bann ki ena liman, e zot leker gagn enn trankilite avek zikrullah, avek Koran e lapanse d'Allah. Ena dimoun, enn lazourne televizion. Enn lazourne televizion. Kifer sa? Parski li santi enn vid dan so lavi. Li pa pe kone ki pou fer ek so lavi. To pran to lavi, to donn lot, to donn lot, get sannla sante, get lot la danse. To lavi se pou twa. Pa donn to lavi a lezot. Kan dimoun li asize, res devan lekran, vedir, li pran so lavi, li donn lezot. Fer kiksoz pou ou. Enn fason pou ale, al marse, al kwi, al koz ek ou zanfan, al koz ek ou misie, al koz ek ou madam. Sa se pou ou. Ou asize, ou res devan lekran enn lazourne. Kan dimoun, li pa finn ena enn direksion, li kouma amenn so lavi. Lerla mem ki, kan vinn vie, li pa kone ki pou fer, zanfan inn deles li. Li res devan televizion, li koumans fer lisien. Lisien vinn so partner, samem ki li kapav gagn dan so lavi. Tou, li perdi tou. Li gagn lisien ti toutou. Li kouma dir, mont ansam lor li, avek li, lor so sofa, mont ansam avek li lor li, li kapav al dormi. Samem li gagn dan so lavi. Konbien dimoun zot terminn zot lavi avek lisien? E ena dir, mo zeritie, samem seki inn pli fidel anver mwa, mo lisien. Li donn so rises, so dipie a so lisien. Get lavi kafir. Get lavi kafir. Alhamdulillah, zordi nou ena Lislam. Alhamdulillah, zordi nou ena Lislam. Konn valer nou Lislam. Konn valer nou Lislam. Noumem nou, e met sa dan nou zanfan. E par lord Allah subhanahu wa ta'ala, si nou zanfan finn zis konpran sa, pena personn ki pou kapav ranvers nou zanfan. Si nou zanfan, li'nn konn valer Lislam, li'nn konpran ki Lislam se enn kado depi Allah, li'nn konn linportans Lislam dan so lavi, gete ki fitna pou vini, gete ki vag pou vini, gete ki sounami pou amene pou ranvers li, li napa pou ranverse, kan li'nn konn valer de so Lislam. Kifer nou trouv sertin bann zenn mizilman, kouma dir zot, zet lekor, zot tom dan fitna, se sinpleman parski zot pa finn konn valer de din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin donn nou lakonpreansion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة.